Değerli ebeveynlerim, çocuklarınızın benim gibi kısa kalmasını istemiyorsanız şu vereceğim sayacağım maddeleri dikkatle dinleyin. 1. 1,5 yaşından itibaren 2, 3, 4, 5 yaş grubu çocuklarımızı trambolinde zıplatma. 2. Çocuklarımız belli bir yaşa geldikten sonra basketbol, voleybol, yüzme gibi boy uzatan aktif sporlara katılma. 3. Uyku biliyorsunuz her şeyde önemli, boy uzamasında da önemli. Akşam saat 10'dan önce mutlaka yatağa girip uyumuş olmalı. 4. Protein ağırlıklı beslenme. Proteini kesinlikle eksik etmiyoruz. Hem kas hem boy gelişimi için. 5. Kalsiyum desteği, yoğurt, süt veya herhangi başka bir gıdayla. 6. Esansiyel amino asit olan yani dışarıdan vücuda alınması gereken proteinlerden L-arginin, L-lizinin vücuda yeterli bir miktarda alınması. 7. Özellikle kış ayları dahil D vitamini desteği biliyorsunuz ki kemik gelişimi için çok önemli.